Dzina la Atate, di la Mwana, di la Mzimu Oyera. Amen. Tikulandireni abale dialogo kulikonse kumene muli. Pano patiankuleni Ambuye. Lero la Mulungu la 23 Juni 2024. La Mulungu la 12 la Pachaka Champingo. Mau oyamba akuchokera mbuku la Yobu mutu 38 kuwerenga ndime ya 1 kudzapitiriza ni ndime ya 8 mpaka 11. Amene akutiwerengera mau oyamba ndi Ajime Chitsulo kuchokera ku St. Anthony Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau achiwiri akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Akorinto mutu 5 ndime ya 14 mpaka 17. Amene akutiwerengera mau achiwiri ndi a Esther Simumbo kuchokera ku St. Michael's Parish Chitipa mu Diocese ya Karonga. Mau a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mariko woyera mutu 4 ndime ya 35 mpaka 41. Amene akutiwerengera mau a mthenga wabwino komanso kutigawira mau ndi Bishop Alessandro Pagani, ambuye opuma a Diocese ya Mangochi. Mau oyamba. Mau a m'buku la Yobu. Apo chauta adayankha Yobu kamvulumvulu kuti, kodi ndani amene adatseka nyanja pamene inkalengedwa, pamene inkachita ngati kutumphuka pansi pa dziko? Ndinetu amene ndidakuta nyanjayo ndi mitambo, ndidayiveka mdima ngati chovala, ndidayilembera malire, ndidayikira mipiringidzo ndi zitseko zake. Tsono ndidati, ufike mpaka apo osabzolapo, mafunde ako amphamvuwo ayime pomwepo. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mau achiwiri. Mau a mkalata yachiwiri ya Paulo oyera yolembera Akorinto. Chikondi cha Khristu ndicho chimatiwongolera mokakamiza, popeza kuti tikudziwa mosakayika konse kuti munthu mmodzi adafera anthu onse, ndiye kuti pamenepo onse adafa. Iye adafera anthu onse kuti amene ali ndi moyo asakhalenso ndi moyo wofuna kungodzikondweretsa okha, koma adzikondweretsa iye amene adawafera nauka kwa akufa chifukwa cha iwowo. N'chifukwa chake kuyambira tsopano ife sitidzaganiziranso za munthu aliyense posata nzeru za anthu chabe. Ngakhale kale tinkaganiza za Khristu posata nzeru za anthu chabe, koma tsopano sitidzaganizanso za iye motero. Choncho ngati munthu ali mwa Khristu ngolengedwa kwatsopano. Zakale zapita, zimene zilipo zatsopano. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mau a mthenga oyera monga adalembera Marko. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lomwelo dzuwa litalowa, Yesu adauza ophunzira ake kuti tiyeni tioloke tipite kutsidya. Tsono iwo adasiya khamu la anthu lija natenga Yesu m'chombo momwe adalimo. Padalinso zombo zina zotsagana naye. Tsono padauka namondwe opsa
mafunde ankaloam chombomo. Kotero kuti Chinayamba kujaza di maji. Komantai mene o Yesu analikumbuyo chombomo alintulo atat samiro. Pamene popozira aja adamuzutsa adati apuzici kodi simugusama lako kuti tikumira. Yesu adazuzula pepoyo nala mulo nyanja kuti tontola kalabata. Pepoija idale kadi. Kenaka padagua batala likulu. Apo Yesu ada fursa kuti bwanje mukuchitamanta. Kani mulibe chikulu piriro inu. Koma io ada guido andimanta kwambiri. Kuma fursana kuti kodi yeyo di muntu tani kuti ngakale mpepo di nyanja zizimumvera. Tenga wa Ambuye, ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ife antu timaopa zambiri, na monde opsa tikakala nyanja, penzi zimene zimata kuononga nyumba, mitengo di kulasa antu omwe. Lero tamva za Yesu amene anatengana ndi ophunzira ake kuti aoloke nyanja ya ku Galilea di usiku. Alinyanjamo modzidzimutsa panauka na mondwe oopsa paka mafunde ankaloa chombomo. Chimene chinadzazidwa ndi madzi mpaka kufuna kumira. Yesu alimomwemo kumbuyo alintulo atatsamira msamiro. Balina ophunzira ake alindimanta akulu. Chifukwa chake anadzutsa mphunzitsi wao nati, aphunzitsi kodi simukusamalako kuti tikumira. Yesu ntayomweyo anadzuka, anadzudzula mpepo nalamula nyanja kuti tontola kalabata. Pepo ija idale kadi panagua batala likulu. Pamenepo Yesu adafunsa kuti bwanji mukuchitamanta kani mulibe chikhulupiriro inu. Potsiriza io ankafunsana okaoka kuti kodi yeyo di muntu otani kuti ngakale mpepo di nyanja zizimumvera. Apostoli anali atakala naye Yesu ntayo chepa ndipo anali kumuyanganitsitsa. Anazindikira kuti mphunzitsi wao anali odabwitsa. Ndipo kuti sanali muntu chabe paka ankafunsana kuti kodi yeyo di muntu otani. Chikhulupiriro chao chinayamba kukula pang'ono ni pang'ono, komanso pa ulamuliro wake olamulira mpepo ndi nyanja akanata kuzindikira kuti analidi Mulungu. Zosiyirana za Chikristu mwa mirakuli imene inachitika kunyanjako zinaona moyo wa mpingo ngati chombo choyenda pa nyanja pakati pa mafunde osiyanasiyana. Mavuto osiyanasiyana paka pamene adzaoloke kutsidya ndiye kuti kolowa ku ufumu wa Mulungu. Kulemerero a moyo sata. Chombo chija chimafaniziranso moyo wa Chikristu. Tengo wabwino alero umafuna kutiuza kuti in Kristu sangalepere kunyengedwa di kuyesedwa moyo uno. Komanso saiwale kuti ndiye zumini akutiperekeza pa ulendo watu. Alinafe pakati pa mayeso watu. Pamene timachitamanta tikutaya mtima. Iye alini mphamvu yolamula kuti pakale bata nintendere moyo watu, mitima mwatu.
Apostoli ajan di fetome, tienero kupunzira, kuzera mayeso siana moyo atu, mene ciculupirino chatu ciricho cepan di foka. Cifuka chake tikuso kupempa kwa ambuye ntai dintai kutiakuritse ciculupirino chatu. Yesu lero akutipempa kuti tikulupirire kutie arinafe ntai zonse moyo atu. Osati pokapo pamene tikomanan di mayeso siana komanso zocita zatu za tsiku di tsiku, pakati pa zocita zotikonduerezza, komanso pakati pa zacisoni. Opunzira wa Yesu, die muntu amene akukala moyo mozindikira, di motsimikiza kuti Yesu alipambali yake ntai zonse, gakale pamene aoneka alikugona, kuti alintulo, kapena kuti salabadira zaife. Punziro limene watipatsa Yesu diloti tikale di ciculupiriro, kuti ngakale pamavuto akulu iye alinafe. Muntu dzina lake Simone Weil Ancatero, chifuga chiani ndikala ndinkawa. Sinchito yanga kuganizira zaine, chito yanga di organizira za Mulungu. Chito ya Mulungu kuganizira zaine. Pamaso pazovuta za pansipano, pemperolatu likale lomelija la Yesu, munda wa Getsemane. Abba, Atate, mungate kuchita chirichonse, mundichotsere chiko cha masautso chi, komabe chitani zimene mukufuna inu, osati zimene ndikufuna ine ai. Amen.